Selamat berjumpa kembali. Saya hanya mempunyai waktu 10 menit sebelum menjemput. Kita akan me apa yo Inilah laguku yang merindu, merindu tak menentu, membawaku ke duniamu, dan tak ada kata sendiri. Object mode view, seleksi, add surface, armature, apa we? Kita malah nyanyi, kita tambah bawa cube pon lagi. Kita ke 6 log 1 di front orthographic, shift tengah scroll itu dipencet, kita bisa menggesernya. Ini kita mau geser ke atas, kita move, grab K, klik K, dan sumbu Z Z Z Z. Oke. Jadi di atas sumbu X ya. Ini sudah ini. Setelah itu kita ke perspektif lagi, langsung tarik aja. Bisa menggunakan 6 lock juga ya. Shift geser. Kita panjangkan ya ke step, edit mode, atau tab lagi untuk batuk. Maaf ya, sorry ya. Kita ke tab edit mode, kita pilih yang ini, apa namanya, fast select ya, klik kiri, kita untuk extrude apa ya, extrude itu ya. Kita move aja, jangan extrude. G ke sumbu X, chest. Oke, begini tampilannya ya. Lambat amat nih. Setelah itu mau apa lagi, bah? Object mode, edit mode, Control R, Control R. Control R itu apa ya? Control R untuk menambah ini apa namanya? Ini apa namanya ini ya? Dah. Dan apa itu, scroll mouse ya. Jadi banyak. Control R itu loop cut. Loop itu mengulang, cut itu potong. Jadi mengulang potongan. Setelah itu aku mau apa?
cut itu gimana sih? Nah ini loop cut. Loop cut Ctrl R untuk memperbanyak kontrol apa ya, kontrol scroll kok kontrol, jangan sampai menyebut salah ya. setelah itu tab add, kita pilih armatur single bond. Bondnya di ini sesuai apa ini, kursor ini merah-merah ini. Kita klik ini yang orang lari ini, yang hijau ini, kita ke bawah, kita ke view port display biar kelihatan bondnya. Tuh kelihatan tuh. Kita ke numlock lagi satu ya, biar akurat. Shift tengah lagi, kita geser ya. Oke, kita ke tab atau edit mode ya. Kita besarkan selamat nih. Rotation, happy rotation, scale. Oh nggak bisa. Shift lagi 4 menit saya ini waktunya ya. Grab G, kita grab lagi sumbu Z biar di tengah-tengah ya. Ini juga klik grab G sumbu Z untuk ke atasnya, untuk sumbu biru itu ya. Ini kira-kira aja, grab panjangin aja. Kita ke mana lagi ya, ke extrude, lagi lagi gedein aja sekalian lah. Itu setelah itu kita ke perspektif lagi ya. Udah nih kan, udah di tengah-tengah kan. Kurang panjang ya. Lagi biar cepat selesai. Setelah itu kita apa ya, kita ke objek, objeknya, kita klik bondnya. Setelah itu add armatur single bond lagi, Ctrl P. Mau buat Ctrl P. P itu apa ya? Yaitu shortcutnya with automatic wake. Oke, seperti ini. Menerapkan bondnya ini adalah inti, cuman dengan objek yang sederhana. Kita ke
push mode. Kita rotation coba. Oh, nah tuh kan. Dia sudah nempel rotation. Enggak? Oh ya. Iya. Kita lagi di sini rotation. Baby rotation ya. Kita gini rotation lagi umpamanya ya. Dan ini gini ya, berhasil nemplek. Nemplek itu apa? Kita ke objeknya, ini pilih objek lagi, ini klik objek mode. Kita ingin, nah ini adalah area yang dikuasai yang nyambung daerah ini ya. Kita bisa nih, vertex selection, highness, oke, sudah ya. Kita ke object mode. Ingat ya, buat apa itu objek, buat buat bond ya, di add, terus single bond, klik objek, klik ininya, terus Ctrl B with automatic wake. Nah, jadi kayak gini. Ini inti ya. Ini sebenarnya dasar, tapi juga pelajaran expert ini. Bagaimana mengembangkannya ya, garis besar saja Anda akan tercengang. Terima kasih.